mau campurin semua dulu. Ini pertama bilunya belum kelihatan ya, sedikit aja. Masuk apa ya guys? Sengaja saya. Ya udah cukup ya. Penutupnya udah lupa. Ya dulu kan. Nggak usah. Cepet ya. Oh, pantesan. Kocok dulu ya. Pertama, disitu pakai warna merah. Lihat ya. Ya. Nggak bisa. Kocok dulu ya. Ini berwarna biru. Ini kan. Jatuh mulu ya. Sebentar ya guys, teman-teman. Kerjaan dulu pakai ini. Sebentar. Ini harus kocok-kocok dulu. Perlu dipakai. Caranya gimana ya guys kalau pakai ini? Atau kayak gini? Oh kayak gitu, sabar ya. Sedikit aja sebentar. Wih, pakai apa ya? Jangan terlalu banyak. Angin. Oke. Kalau kocok. Ini. Dan gak lengket guys. Jadi lengket masih lengket. Lengket ya. Maaf. Dadah. Dadah.